Le, Pathian thu ngaitha ding leh Pathian thu genkhawm ding, simkhawm ding hi ziak un, Pathian kiang ah kipâk thu gen in leh panpina don in pauchapna nei ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlona ziak ua thi a kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khawvel buai umna jat chuam chuamte bangzat um ziang leh le, la thu hen in a um pua. Tichun, he Pa, nangma thute haw simkhawm genkhawm thei dingin hun pha phat pha lei pia, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tak in nangma thu thiangtho simkhawm ding leh genkhawm dingin ka kisingsau a, nangma la thu la chate'n ka het ding ua poimaw la sakte haw keima mangcha hung gendok ah, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei a, ka mimal mal chiat uh ka poimaw dan dungzui chiat uh la holimpina ka chan ua, kumtuang lopina ka chan theinau hinkhua ka matnau hi thei dingin nang in la thu in ei panpi in ei holimpi chiat in tin la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. A chiasa khat vak gen leng kum ka ti. June tarik 26 message kha hi din ka gingcha. Zia khan Israelte independent mu kha 1947 i la ti, ka la ti kha, zia kha 47 hilo in, 1948 May 14 hi zaw ahi ti kha i hetsau i le le a vêl in he kit i tin uh, i ka gen khial ziak ah chun, a kirecord ahi tâk ziak ah chun mi khenkhatte'n a hetlo pipi gen ei ti mai thei. Ken le ka vak gen khial khâk ahi ziak ah chun, hesasa ka gen khial a hung suak a ziak ah chun ka vak gen chian ahi. Tuni tak ahi Pathian thu a holim khawm le hin u ti ka doi. I thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, kumtuang lopina channa, chan theina lampi i ti diam ah, kumtuang lopina chan theina lampi ti hi i thupi ding un ka doi a. Zia na ding ah chun thianthona hinkhua ka gen nuam a, i thupi ding ah chun thianthona hinkhua ti leng le ti thei tho ahi. Zia chu i doi zawk zawk bul ziang thei intin a khawk lo ahi. I Bible châng têl ding un Marka bung 4-na châng 26 ah kipat in 29 hung sim kit ding ka. Sermon nunung pen ah kha le i sim ahi, hung sim kit ding ka. Marka bung 4 châng 26 ah kipat a 29. Zia hile a gen a, Pathian gam chu mi pakhat in lei ah thaichi tu henla, jan ah ipmu'n sûn phat leh tho henla, thaichi chu a zia hetlo in a la kek in, a la khang taleh zia gual chu ahi. Lei chun ga hun sua sek a, a lim in a kung, chuleh a vui, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu. Himaleh zia a ga chu a hung min tak leh, bulâk a hun tâk ziakin kawite a hun pan pai sek tai, a ti. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei din Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta henla. Châng 28-na'n, lei chun a ga hun sua sek a, a lim in a kung, a ti, a kung i gen u. Chuleh a vui, a ti. Zia hi a kung i ti pen kha thiamchanna, sapau chun justification a kiti. A panina ah a vui a ti hi thianthona hinkhua, sanctification life ahi. Zia chu tuni tak ah i gen nuam ahi. I gen tâksa gual ah chun a kung kha hinna kipatna, pianthakna i neina kha ahi, thiamchangna, gitlo ngaidamna, kumtuang hinna, piangthakna, Pathian cha hina, Thagau Thiangtho nei i hina, Pathian thiampu i hina kha a kung kha ahi ti kha a masa khan i gen zo ta, i gen ta. A vui a hung ti, a vui a hung ti hin taksa i hung piang ahileh khang hun i nei chiat a. Khang hun i nei ding ahi, i nei chiat bep genlo in zia hun chu a poimaw ma ma ziang a. Zia gual bawk ah chun thagau lam ah le piangthak i hi ahi chun, thagau lam ah chun le khang ding chu a poimaw ahi. Thagau ah bangti khang ding? Tampite dotna hi thei ahi. Ziaziak ah chun thagau ah khanna thu, thianthona hinkhua a kung a ti pen chu hitalo in a vui a ti chu tuni'n gen ding i hiu ahi. Hukdamna i ti, piangthakna i ti kha a tawpna ahi pua, a kipatna a la hi zaw ahi. Ahinla Pathian cha hina, vangam chia theina hina vang chu a bukim kei ta ahi. A kung, pianthakna diktak i nei ah khan, zia vangam chia theina kha chu a bukim kei ta ahi. Ahinla zia chu a tawpna hilo ahi, a kipatna hi zaw ahi. Khristian hinkhua thiangtho matna kipatna, kumtuang lopina chan theina lampi ah kalbisotna hung i kipan ahi ti i hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh piangthak ta, eima ut dan dan in um ziang taleu hin thil hi thei ahi diam? Kei ka piangthak tai, tu hi ka ut dan dan um thei ka hi ti in ut dan dan in um ziang le hin thil hi thei ahi diam? Suapite, nausen kiti chu zia gual chun ki um ta hen la, hinleh nausen kiti khat chu a hung piang ta. Nausen chu a hung piang phat phat ah chun, Aw, ka kipâk ei nu, ka kipâk ei pa, ka kipâk ei insung mite, chanaute haw, lei piangsak tau a, bye bye, ti hen la in a pat chun pawt ziang taleh, chiadok ziang thei taleh, bang a chang diam? Zia gual chun kithadok ziang taleh insung mite haw'n le, Aw, la piang ta, taksa hung piang ta la hi, etkol la ngai ta puai, bye bye, tiu hen lang kikhenpi ziang taleu bang a chang di zia nausen chu? Khatna'n, zia nausen chu nêk ding neilo in a thi mai thei ahi. Maw, zia nausen chu khatna ding ah chun nêk ding neilo in a thi mai thei ahi. Ahiloleh, gancha haw'n a petlum diam? A panina. Ahilo ahileh, a dang bang, nauchagate etkolna mun in a um diam? Ziate lak ah chun khat chu hung hi pen ding ahi maw. Zia chu nausen hung piang umna ding leh um ding dan mawngmawng ahi diam ti le hin, ahi puai ti chu i het chiat uh ahi. Zia gual chu nausen piang limte um ding dan ahi mawngmawng puai ti chu i het chiat ziang uh ahi. Maw, nausen piang limte zia gual chu um ding ahi puai ti chu i het chiat ziang uh ahi. Nausen kiti chu a hung pian ahileh, a nu âng sung ah, ahiloleh insung mite haw zosia lungsiatna leh duatna nuai ah a hung khang ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Nausen â ding a poimaw pen chu bang ahi diam i ti ahileh, a hung khang leh ding kha a poimaw pen ahi. Maw, a hung khang thei ding kha, dam thei tak mai a hung khang ding kha a poimaw pen chu hi zing ahi. Ziana ding ah chun bang a poimaw a leh, nausen chu dam thei tak a hung khang letna ding ah chun bang hem a poimaw? Nausen chu sil thiang a, a nîk leh puante haw sukthiang piak a, sâng piak zing ahi nâk ahi chun, a nêk ding dawl a nu nawitui a chêp ah, a nêk ding dawl a nêk ah, a enkol dingte'n pha tak cha etkolna koi chun a khang mai ding ahi. A khang mai uh ahi. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi. Mi zosia hin khang hun i nei chiat ua, chuleh umdan siam hun, maw, umdan siam hun ti chu hung khangdok pan pan, teenage kipan nailo ahiloleh teenage lak vel i hung hi tak khuleh, umdan siam hun i hung pha chiat uh, i nei chiat uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual ah chun i hung piangthak ahi chun, thagau lam ah maw, thagau lam ah khangna leh khang hun chu i nei ngei ngei ding ahi. I Bible in bangtin ei genpiak em? Kolosate bung 1-na châng 6-na chun hitin a kizik a, Zia chanchinpha chu khawvel zosia ga ah a pun pek gual in, la kiang un a hung tung a, Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua la het niu a kipat in, nangmau ah le ga in a pung zing hi, a ti chu. Nangmau ah le ga in a pung zing ahi. Pung zing, ga zing, maw, khang. A poimaw ma ma zing khat chu khang ding. Thessalonikate thot nina vak sim ing ke, zia in a kigen be ding ka gingcha. Thessalonika thot nina bung 1 châng 3na ah chun, Thessalonikate kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina, bung 1na, châng 3na ah chun hitin a kizik a: Suapite haw, nangmau chung thu ah hin Pathian kiang kipâk thu ka gen ding him ka hiu; zia chu hi ding ah kilawm him ahi. La ginnau chu nasa tak ah a khang in, la leng ua la kihepitua chiatnau chu a khan belap zing ngal a, a ti chu. La ginnau chu nasa tak ah khang in, a ti chu. Zia hi ka doi pen chu. La ginnau chu nasa tak ah khang in, a ti chu ahi ka doi pen chu. Nang piangthak ta, la gitlona zosia ngaidam ahi he ta, a kum um ta, piangthak ta ka hi ti. Ahileh zia la pianthakna chu a khang na em? La ginna chu a khang na em? Suapite, khanglo kiti chu a pianglo ahiu ma. A piangte chu khang ahiu. Leiset ah hinna nei zosia khang ahiu. La ginna chu nasa tak ah khang in a ti. Zia ginna khangna hettheina chu bang ahi di? Thil tampite lak ah chun zia i Bible châng simnau chun, la leng ua la kihepitua chiatnau chu a khang belap zing ngal a, a ti chu. Kihepitua chiatna, Khristian piangthak chate haw kihepituana chun i ginna le khang khawm ahi ti i Bible in ei gen chian ma ma zing ahi. Suapite, ginna khang kiti pen kha i hetkhial lo ding ka doi a. Hukdamna i channa ginna kha, zia i ginna pen uh kha, ginna lian zaw hung kibelap tina hilo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ginna khang i ti ahileh, zia pianthakna pen kha, zia pianthakna i neinau i ginna pen uh kha hung khang khang a ti kha hilo ahi. I hetmil lo ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Zia kha hilo ahi. Tulai mi Khristian khenkhatte pauchapna i ngai ahileh bang a gen u e? Ginna lian zaw ei pia'n, maw, ka ginna sâng ah ginna lian zaw ei pia'n, ginna tâk lian tak gual ei pia'n ti a pauchap bang le mi um ahiu. Ahinla, sawlchâk, apostolte ti ti, nungzuite haw, apostolte haw khan a la dot uh kha bangtin a la dot uh e? Bangtin a la pauchap uh e? I hettheina dingin Bible châng in sim ti e. Luka bung 17na, châng 5na chun hitin a kizik a: Ziaphatchun sawlchâkte chun, Ka ginnau ei hi hât piak in, a hung ti ua, a ti chu. Ka ginna ei hi hât piak in, a hung ti ua, a ti chu. Ka ginna ei hi hât piak in. Zia chu eihaw â ding ahi. I ginna hât sêm sêm, dik sêm sêm, det sêm sêm, hukdam cha i hina pen kha mangdok thei sêm sêm ding ah ginna neite, hinkhua mangte i hi ding chu a poimaw ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n a ginnau a hât lo dan, a ginnau a det lo dan ti tiu. A ginnau a la hât lo dan a la gen piak a. Zia na chun, ginna an kam mu chang tia la nei ua leh thilmak lopi takte bawl thei inlau, bawl thei ding la hiu tin a la gen piak ahi. Suapite, zia i het ding ua doi um chu, ginna dik tak chu an kam mu chang ti, ti ti maw? An kam mu chang ti tawhbang mai mai ahi thei ahi. A mu chu bang gual in neu ziang leh le a poimaw chu bang a hem? Zia a mu ah chun hinna a um nâk ahi chun a khawk puai. Maw, la ginna chu an kam mu chang ti bep hinla bang gual in neu ziang leh le a khawk puai, hinna a um nâk leh. Ahinla ginna lianpi nei inlang hileh a thi ahi chun a kânatna um diak lo ding ahi. Ziaziak ah chun ginna neucha hi ziang leh le hinna a um nâk ahi chun a khawk puai. Hun hung chia zel ding ah chun, hun hung chia zel ah chun, i taksa a hung khanglet gual ah chun i ginna chuleh i Khristian hinkhua i hung mat to zelna ah chun a hung khang ding ahi. Ziaziak ah chun i Bible in i ginna a khan ding dan ei la gen piak a, bangti khan di, bang a khang di? Bible in a genna vak sim ing ka. Peter thot nina bung 3 châng 18na chun hitin a kizik a, Peter thot nina bung 3 châng 18na chun, i Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna ah chun khanglian zaw tau in, tu leh kumtuang tiang in ama kiang in lopina um ta hen. Amen, a ti. I Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna ah chun khanglian zaw tau in, ei ti chu. Suapite, i Lalpa Jesu Khrista, ei Hukdampa maw, ama hetna, zia kha ama hepina, zia chu i khan ding chu poimaw ma ma zing ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Gingtu Khristian piangthak kitite haw zosia chu Khrista hetna ah khang hun a um ding mawng ahi. Khang hun a um ding ahi. Taksa i khan gual in thagau lam le khan ding a poimaw ahi. Chanchinpha Luka in a ziak hitin a kigen a, bung 2na, châng 52na chun hitin a kizik a. Bung 2na, châng 52na chun, tichun Jesu chu pilna leh taksa lam in a khang tiat tiat a, Pathian leh mihing doisakna in a um deu deu tai, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista ziang kha le maw, khawvel taksa hun a hung ah khan taksa leh hetna ah khan a khang ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Zia chu ahileh nang leh kei piangthak cha hi chun Jesu Khrista hetna, Pa Pathian hetna, hukdamna i channa chu khang ding chu a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa hetna, i Lalpa Jesu Khrista nangawn kha leh a la khang ahi, khang hun a la nei ahi. I Lalpa Jesu Khrista ziang kha le hetna ah khan khangna nei ahi maw. Zia gual ah chun eite le i khan ngei ngei ding chu poimaw ahi. I Bible simna chun ei gen chian ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu Khrista chu pilna leh hetna, chuleh taksa chun a hung khang ahi. Zia gual ah chun piangthakte haw zosia leh piangthakte hinle khang hun i nei ding chu poimaw ma ma zing ahi. Bible mun khat hung sim kit ding ka, Philippi bung 2na, Philippi bung 2na châng 12na chun hitin a kizik a: Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ei ti. Suapite, sawlchâk Paul in Philippi khua hin gospel chanchinpha gen hun a la nei ngei ahi. Chanchinpha gen hun Philippi khua hin a la nei a. Ahinla zia lekhathot Philippi khua mite kiang ah lekha a thot hun ah hin chu Philippi khua ah hin sawlchâk Paul chu a um lo ahi. Hoi tak um a hem i ti leh, Rom ah suangkul ah um ahi. Rom khawpi ah, Rom ah suangkul ngâk ah um ahi, suangkul tâng ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun ah hin i Bible châng simna hin hiti hin a la gen piak ahi. Hoi tak chan en leu chin, hukdamna kha sêmpi ting ding a ti, sêmdok ding, hukdam hi theina ding lampi kha a la gen lo ahi. Ma, piangthak cha ahinau, hukdam cha ahinau kha sêmdok zaw ding a la zilsak, a la genpiak ahi ti a i mu ahi. I Bible châng in a gen chu lah a vêl in hung sim ing ka. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, Lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. Hukdam la hinau, hukdam la hina ding un hilo, hukdam la hina pen uh kha sêm bukim un, khang un, piangthak cha la hinau kha sêmdok un, ti le hinle ti thei ding ahi. Zia hi a hukdamnau buting lo sêm buting ding a tilo ahi. La hukdamnau kha buting pua in sêm buting un a tilo ahi. Hukdam cha la hinau kha a ti zaw ahi maw. Zia hi sanctification, thianthona hinkhua process a la gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sanctification process maw. Hukdam la hinau kha sêm bukim un, thianthona hinkhua kha mangto zel un a tina hi zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi Pathian in thiangtho leh diktat deu deu ding ah ei sâng danglamna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthak cha i hi chun Thagau Thiangtho khan, Pathian khan eite haw kha diktat deu deu ding, pha deu deu dingin ei sâng danglam ahi. I hinkhua chu a hung kisâng ding ahi tina ahi. Maw, i hinkhua kha a hung kisâng danglam ding ahi. Zia hi i hetsa ahi. Khatvei kha le ka gen ta. Tu hi piangthak chate haw chu tu hi thingpha i hi tau a. Maw, thingpha i hi tau a, a ga i suang ding uh chu bang gual ga hi diam? A pha, thing ga pha, ga pha chu i suang ding uh ahi. Pathian cha hi tau a, Pathian chate gual ah i khang ding uh ahi. Tunin suapite haw kingaitua ti nang. Pathian cha ka hi tai, piangthak cha ka hi tai la kiti tak tak ahileh, la khang dan chu Pathian chate khang ding gual in la khang na em? Pathian chate gual in la khang na em, ka khang na em ti kha i kichian ding a poimaw ma ma zing ahi. Pathian chate gual ah i hung khang phat ua leh, Pathian cha doithawte gual hung hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi i dam sung ua Pathian thu i matnau ah kipat ah hung um thei ding ahi. Pathian cha doithawte gual chu bangti hi di? I nisin hinkhua Pathian thu i matna kipat khan Pathian cha doithawte gual chu hung kihi thei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng hung sim kit ding ka, Philippi bung 3-na, bung 2-na, Philippi bung 2-na châng 13-na. Philippi bung 2 châng 13 ah chun, a lunglam sêm ding ah sepnopna hun pepa chu Pathian ahi ngal a, a ti chu. Thagau Thiangtho eima a chêng khan, maw, Thagau Thiangtho eima a chêng kipat ah chun Pathian in ama nate haw chu ei sepsak, maw, Pathian nasêm thei hung ki um, Pathian a doi gualte ei sep butinsak hi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthakte chun Pathian doi gual bawl ding chu a hung lunggul ding uh ahi. A ziak chu amau a chêng Thagau Thiangtho khan hung control ding ahi ziakin. A vêl in hung gen ing ka. Piangthakte chun Pathian doi gual bawl ding chu a hung lunggul ding uh ahi. Tunin suapite haw, Khristian piangthak ka hi kiti ahi vang ah Pathian doi gual bawl ding lunggul theilo, lunglut theilo, thanopna neilo kiti chu lungdon um tak hi ding ahi. Zia khawvel ah ginglotute ahiloleh piangthaklote haw chun vang, amau taksa doi gualte sukpitinna dingin nasa tak mai in pan a lau a. Hausakna ding, sum leh pai mu theina ding, minthanna ding a ban ban in beilo in khawvel ah hin a um ahi. Ahinla, mi khat chu a hung piangthak tak tak ahi chun, a hung kisâng uh, a doi dan uh, a thiltup dan uh haw kha a hung kisâng a, a hinkhua lui ah a ngaisângte haw kha le a hung kisâng ta. Masang ah a thanopnate haw chule ningtel um bang le hung hi ta'n tin, a la ngaisâng ma ma, i la ngaisâng ma mate haw kha le buaipi tâk hilo, buaipi kham hilo, bangmalo mai gual in a hung um thei ding ahi. Zia hi a hung um theina ding ziak chu bang ziak ahi diam i ti leh, ziate haw sâng ah chu lopi zaw, thupi zaw, kumtuang dai ding, Pathian kiang ah lopina i channa ding thil um ta i mu tâk ziakin, khawvel lopina, khawvel thupina i ngaisan, i tup i doite haw kha a hung kisâng ding ahi. Hi chu poimaw ma ma zing ahi. Ginglotute haw, piangthaklote haw'n a mu phâk lo, a het phâk lo, zia khawvel ah a mangthai kit pai dingte hi talo ah kumtuang, kumtuang dai ding i mu chian tâk ziak ah chun, khawvel i mu dan, khawvel ah thil i doi danteu kha leh a hung kisâng ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu eima thahatna hung kisâng zing ding ahi puai. Eima a chêng Thagau Thiangtho chun ama doi dan in hung sêm intin, tichun Pathian gam lopina ding maw, ei sepsak zaw ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia phat tak chuleh Pathian chu i hinkhua ah ei puitu hi ta'n tin, tichun aman pha a sak lam ah chun, Pa Pathian in pha a sak lam ah chun ei sepsak ding ahi ti i Bible châng simnau chun ei musak ahi. A lunglam sêm ding ah sepnopna hun pepa chu Pathian ahi ngal a, a ti mai ahi. Zia chu Pathian in ei sepsak ding ahi. Zia chu ka gen zing lai ah i hetmil lo ding ka doi ma ma zing chu, Khristian piangthak hinkhua kiti hi taksa utnate nusia ah gilo ta pua'ng ka ti chak ziang thei maw, ti chang ziang ah maw, pha ding ka hi tai, ti a mawk pang ziang thei hinkhua hilo ahi ti hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka, i hetkhial lona ding un. Khristian piangthak hinkhua kiti hi taksa utnate nusia ah gilo ta pua'ng ka ti chak ziang leh pha ding ka hi tai, ti a mawk pang ziang thei hinkhua hilo ahi ti hetmil lo ding ahi. Hi chu i hetmil lo kei ding uh doi um ahi. Gingtu khat chu ginna ah a hung khang leh dungzui in a hinkhuate haw chu, a hinkhua luite haw chu hung thi ding, hung bei ding hi bep ahi. I hetmil lo ding uh chu, mihing kiti hi lungthim, mihingte lungthim kiti hi a se pen, het zaw lo khawp a sia a ti chu i Bible in. Hung sim ing ka, Jeremia bung 17na, châng 9na'n a gen hung sim ing ka. Mihing lungthim chu thil dang zosia sâng in a se zaw'n, chinchan bei ahi ziakin kua hem hethiam thei ding, a ti mai. Mihing lungthim thil dang zosia sâng ah se zaw tawh piangte i hi ua, zia gual lungthim se tak neite chu i hi ziak un suapite, hoi mawngmawng ding ka hi tai, se mawngmawng ta pua'ng ka, pha mawngmawng ta'ng ka, ti chak ziang theina mihing in i neilo ahi. I lungthim a se pen het zaw lo khawp a sia chu tawh piangkhawm, neina lai, umna laite i hi ziakin maw, suapite, Pathian doi gual ah hinkhua i hung mat tak leh, zia i lungthim se tak mai hi awl awl in hung thi intin, maw, awl awl in hung thi intin, Pathian lunglam, maw, Pathian doi gual lamte haw chu gingtute lungthim ah chun awl awl in hung khang ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thakhat thu ah hung kisâng zing ding hilo ahi. Lalpa Pathian doi gual ah i hung um phat tak leh, i lungthim ngaituanateu haw le i hinkhua chu hung kisâng ding ahi. I ngaituanateu le i hinkhua le hung kisâng ding ahi. Lalpa doi gual i bawl tak ua leh, i hinkhua le i ngaituanau le hung kisâng ding ahi. Piangthak cha i hinau, piangthak i hinau chu i nisin hinkhua ah hin a hung kilangdok ding ahi. Nisin hinkhua piangthak cha hina kilatdaw ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Zia chu ahi thiangthona hinkhua kiti chu. Nisin a Pathian cha, piangthak cha hina pawdok zing, kilatsak zingte haw chu ahiu. thiangthona hinkhua mang kitite haw chu ti i hetmil lo ding ahi. Zia thiangthona hinkhua hi eima, bang i ti diam, eima sepdaw leh eima doi ziak bep in le zia chu a hung um ziang theilo ahi. Ahinla Thagau Thiangtho puina leh panpina jâl in ahi thei bep ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Thagau Thiangtho chun eimau ah maw, eimau lungthim sung ah chun a doi gual chu a nei a, zia sêmpi ting thei ding ah chun ei panpi ahi ti i Bible châng simnau khan ei gen ahi maw. Philippi i simnau, bung 2-na châng 13-na chun ei gen ahi. A lungthim, a lunglam sêm ah, sêm ding ah sepdaw, sepnopna hun pepa chu Pathian ahi ngal a ei ti kha, Thagau Thiangtho eima chêng pen khan Pa Pathian doi lam sepnopna ei pia'n tin sêmdok ding ahi. Zia chu a poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian hepina jal ah hukdamna i la chan kha i heu ahi. Thagau hukdamna ahi, zia kha hukdamna i la chan pen kha thagau hukdamna ahi. Zia chu i dam sung ah khatvei, khatvei a tung ding, khatvei bep a tung ding ahi. Ziaphat chuleh thianthona hinkhua chu i hung mat pat uh, i hung mang pan uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chun i lungthim uh leh i hindan uh chu a hung sâng danglam ding ahi. Poimaw ma ma zing ahi. A ziak chu i nisin hinkhua thianthona, i nisin hinkhua ah hin thianthona chu mu dingin a um zing ding ahi maw. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Philippite bung 1-na châng 27-na chun hitin a kizik a, Philippi bung 1-na châng 27 chun, bang hitaleh la umdan uh chu Khrista chanchinpha tawh kituaksak phot tau in. Ka hung ah nang uh hung mu a hem, ahiloleh ka umlo lai ah le thagau mun khat ah la dindet dan uh leh lungthim mun khat nei ah chanchinpha ginna la pan dan uh chanchin ka het theina dingin, bang hitaleh la umdan uh chu Khrista chanchinpha tawh kituaksak phot tau in, ei ti ahi. La umdan uh a ti hi ahi, a poimaw ma ma zing chu. La nisin hinkhua i umdante kha chanchinpha tawh kituak na em? La pianthakna chanchinpha kha tawh kituak na em? Hukdam la hina kha tawh kituak na em? Zia kha a poimaw ma ma zing ahi. Chanchinpha piangthakte i hiu a, zia chu tawh kituak ah i umdan ding uh, i um ding uh ahi. Zia chanchinpha tawh kituak ah chu i um ding uh ahi. A dang kit khat ah chun, chanchinpha piangthak i hiu a, van ah mite gual ah i um ding uh chu a poimaw ahi. Chanchinpha piangthakte chu van khawpi chang dingte, van khawpi lua dingte hi tâk ziak un, van khawpi ah umte, van mite umchan i thaw ding uh chu a poimaw ma ma zing ta ahi. Zia thak ah tin um pua'n a, ahinla ziate haw hi awl awl in a hung kisâng danglam ding ahi. Thianthona hinkhua hi a poimaw ma ma zing ahi. Kumtuang lopina i chan theina ding lampi i gen zing lai ah chun thianthona hinkhua poimaw ma ma zing i gen a, i het ua, i hinkhua ah eima a chêng Thagau Thiangtho i kipuisak ua, Pathian doi lam i sep butin theina ding un, a thu tawmchai gen thak ah chu pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina ziak ah hukdamna changte ka hi tâk ziak un, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia hukdamna changte chu ka hi ziak un hukdam chate gual ah ka hinkhua ka mat uh a ngai a, hukdam chate hinkhua chu hinkhua thiangtho ahi ti ka he ua. Zia hinkhua thiangtho chu mang ah nangma la hung kit ni tak leh suakpha leh ginum la bawlphai, la pu kipâkna'n lut inla tite ka hi theina ding un nang in la thu in ei holimpi in, la thu in hinkhua thiangtho mang thei dingin ei siam in, ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chun inla, okay.